räägime mängudest , me kõik oleme mänginud seda ühte , seda suurt , seda tähesõjateemalist Jedi Fallen Order , Respawn Entertainmenti , Apex Legendsi loojate , Titanfalli loojate uus kolmanda isiku vaates märulimäng , mida me pikk. arvame ? see oli pikk intro <laughs> . See, see pidi , pidi olema pikk intro . nii , aga ? aga hea mäng on , ei okay. ole mingit aga . mõtlesid , sealt tuleb aga ? ei , see on senimaani EA puhul üks parimaid Star Warsi mänge , mitte et ta neid väga palju oleks teinud , aga no sa ei saa Battlefrontiga , vaata , seda võrrelda ikkagi , Battlefront mm -hmm. on midagi muud , et Battlefront oli ju põhimõtteliselt ma Star Warsi ei, skin'iga mõtlen, nagu Battlefield . selles suhtes nii palju ma saan võrrelda , et Star Warsi nagu universumi mängudest on ta nagu kõige õnnestunum . ta on pigem , on peale kotoreid järgmine hea Star Warsi ja, mäng . seda küll kuidas palju neid seda , oota , ma vaatan . väga palju on neid . Masta... üks päev ma hakkasin kokku lugema , siis on neid ikka väga palju . no näe , siin on keegi teinud kakskümmend viis parimat , seega tõenäoliselt on ja väga-väga-väga palju . noh , parimad on ikkagi ju KotR üks ja KotR kaks , mis , mis mm -hmm. kõik nagu . no selles suhtes see JD Academy ja see JD Outcast olid ka ikka päris head mängud , vähemalt mälestus sellest on väga , väga hea . minu jaoks on ikkagi kotor üks ja kotor kaks , see on nii-öelda see BioWari nii-öelda see hiilgahetk . Obsidian oli tei- , tei- , teine , Obsidian tegi teise . ma ei tea , Obsidian või okay. ? esim- , esimese tegi BioWare ja teise tegi Obsidian . see oligi see BioWari nii-öelda see kõrghetk oli ja, ja siis tuli , järgmisena tuli juba mass-efektiseerimine , mis tuli täiesti niimoodi , minu jaoks tuli niimoodi , ma isegi ei kuulnud cool, , ei teadnud sellest mm -hmm. mängust midagi , lihtsalt lõpuks sisse panid , siis lõpetasid kell viis hommikul vaatasid oh, , et vist võik magama minna . okei , nohikud , aga see mäng . see mäng on ja. väga hea <laughs> . mis selle mängu heaks teeb ? kõik . graafik . kui oled nagu eesti mees , raisk räägib tunnetest praegu . mis mõttes tunnetest ? ehkki on... mees vastab ühe , ühe sõnaga , palju seal vaja meelisid , et siis näed , see on hea <laughs> mäng , kurat , aru ei saa või ? konkreetne , ei ole vaja <laughs> yeah. mingit pikalt heietada , kuuled , vaatad , siin no, on no siin on see murka. graafika on väga hea , siis on noh , see menüüvalik on seal väga hea ja need light sabre'id on seal päris huvitavad <laughs> . Yeah, see , et sa saad light sabre'it kiin... vaata vahet yeah. , sa saad värvi muuta yeah. , roheline või sinine , punast vist ei olnud või oli punane ka ? alguses ka kindlasti mitte . alguses ja. , alguses oli sinine vist . Mm -hmm ma panin selle pre-orderi mingi skinni panin peale rohkem , ainult et ta seda light zebra't ei ole seal torkinud . milline skinn oli ? Tegelt oli kaks tükki seal isegi , aga see mõõgavärvus oli oranž antud nii ka, oh, see, rants, , nii-öelda pre-order boonusena ka . oranž või , aa , siis raudselt on lilla ka seal . nagu Mace Windule oli . jah . selles suhtes , kui me võtame selle mängu üleüldse kokku , siis on kõige parem seda kirjeldada niimoodi , et kui sulle meeldib uncharted , Ja, ja Tom Rider , siis on , ta pigem sekila ka isegi ei lähe , et sekila on ikkagi , see plokk on tunduvalt kiirem , sa pead mm -hmm. ikka jõhkralt palju blokima , et siin mm -hmm. sa pead see... nagu vähem blokima , et siin ja. on pigem on niisugune taksosuslik , niisugune ajastuslik plokk mm -hmm. , et õigel ajal blokkida . ja siis see kombat ongi nagu , pigem on ta nagu niisugune lihtsustatud taksosus . ta ei ole nii , mõttes niisugune nii julm , nagu taaskasutus on , et kui sa surma saad , siis on kõik , et see on natukene leebem variant sellest . tegelikult , kui sa raskuse astme põhja lükkad , siis on ikka päris raske see kombat seal . no selles suhtes on , aga taaskasutus ei ole sul üldse taaskasutus , see on lihtsalt raske . õigemini ta ei ole tegelikult raske , et see on , vajab nii-öelda niisugust rahu , et see on nii-öelda mõistatused , kõik asjad on jumala hästi tehtud , et see meenutabki hästi tugevat nii-öelda Unchartedit või Tomb Raiderit mm , -hmm. kõik need templid ja asjad ja mis seal seal ringi , tööle saavad , nii teha , väga vägev . ja ta on nagu ikkagi , ongi nagu seiklusmäng , et ta ei ole lihtsalt niisugune tuimkombat , vaid ta ikka , peadki seal mõistatusi lahendama , jah . ta on hästi tehtud , on mm , -hmm. väga hästi tehtud , et minu jaoks oli , ma ka- , kartsin küll , et see on EA ja noh , me teame küll , et EA oskab kõik head asjad, nagu aiataha konkreetselt keerata , aga noh , Reispool on järelikult sealt suutnud tõestada , et peale Titanfalli tulistamise suudab ta teha ka väga head seiklusmängu mm -hmm. . siin räägiti hästi palju sellest ka muidugi , et Reispoolil on sihuke olnud sihuke , kuidas ma ütlen , privileeg kasutada mitte Frostbite'i , mis on mm. kõige muu jaoks , mis ei ole first-person shooter'i suhteliselt halb mootor noh , see on ju BioWari allakäigu nii-öelda mm -hmm. spiraali esimene lüli <laughs> , Frostbite <laughs> And... . mõtle , kui selle Anthem'i oleks Respawn teinud , kui hea mäng see tegelikult oleks võinud tulla mm ? -hmm. no nüüd oli viimane mm -hmm. uudis , käis läbi , et Anthem'it ikkagi tahetakse täiesti nagu kategooriliselt ümber teha , et kambakesi mm -hmm. oli Anthem , oli ütleme niimoodi , et noh , üksinda on igav mm , -hmm. End game on nagu suht- niisugune nüri ja väga mitte midagi pakkuv , aga kambakesi nagu aja viitakse seda nokitseda on täitsa lõbus tegelikult , et tege- , huvitavalt on tehtud , content'i võiks kõvasti , kõvasti rohkem olla , aga ma sain aru , miks seda content'i ei ole , sest et see mäng oli ikkagi noh , võtame rohkem , mina ootasin seda Anthem'it meeletult <laughs> no. . muide , isegi day one see mäng ju on , katki . no ta on natukene katki no natukene , just nimelt natukene , aga mitte niimoodi , et ta ei ole mängitav . konsooliversioon ju mina küll pole , pole küll ühtegi nagu viga leidnud no. . mingi juukserror mul vahepeal oli , et mm -hmm. selle tüübi tukk jäi kuidagi nagu pigem on , mapi , mapiga on ka paar korda olnud see , et nagu see nii-öelda su enda taust katab kuidagi mapina nagu, niimoodi halvasti kinni , et seda mapi ei ole korralikult näha , seda hologrammapi mm , -hmm. et no, jah, jah. aga see on mingi paar üksikut korda ainult eh, , paned korraks kinni , muudad enda asendit ja võtad uuesti lahti ja kõik on korras , jälle . Torjali käigus äh, näidatakse , siis ma mõtlesin küll , et kurat , see on nagu jõhkralt ebamugav asi . esimene kord ei ole üldse selline , kuidas ma ütlen , ei suutnud äh, maha müüa seda mm -hmm. äh, head , head kaarti . no sina vist oled meist kolmest kõige skeptilisem Star Warsi seeria osas ? jaa , miskipärast Disney on suutnud , noh , miskipärast , aga <laughs> Disney on suutnud minu Star Warsi huvi ära tappa mm -hmm. aas, nende paari aastaga , mis , mis siin on mis siin on meil seljataha jäänud ja need kõik need arukad filmid , mis sa oled lihtsalt pitsakas , muud midagi . ei no aga pigem see ei . osad olid pasad üleks, Ro . mina küll ütleks , et rumal , rumal sihuke hea one pop- , hea popkornifilm , mida vaadata . ei , Rogue One ei on olnud isegi mitte see . Rogue seda. One oli on minu arust üks kõige paremaid , mis tehtud on . ta nägi hea , hea välja . hea välja , jah äh, . jah , aga peal noh , põhimõtteliselt kõik on niimoodi all , alla mäge läinud uh , -huh. seitsmendast alates . Seitsmes oli sihuke , oi , Star Wars , ma mäletan seda , see on päris lõbus . siis tuli Rogue One , mõtled , okei , sellel ei ole absoluutselt mitte mingit pointi , aga vähemalt on kena vaadata yeah. . siis tuli , mis see kuradi uh, ei last šeda , aga siis mõtlesin , et what the fuck siin toimub , see on debiilne . ja siis tuli Han Soolo ja ütles , et what the fuck siin toimub , see on debiilne ja seda on kole vaadata . Vilis, mulle Hanno lahti meeldis <laughs> . see no, on see , et eks see , Star Warsiga on kõige raskem ongi see , et kuna esimese nelja filmiga tõsteti see latt siia ja mm -hmm. nüüd on täpselt see , et nüüd on vaata nendega allapoole tuldud , et , et need kõige suuremad kisaajad ongi need , kes arvestavad seda , et kogu Star Wars ongi see ne- , kolm esimest filmi mm. , aga tegelikult see Star Wars on suurem yes, , laiem , et sa ei saa nagu kõike selle esimese mõõdupuuga panna . ja on uh, nüüd Freud ja Slipperides esimesed neli filmi , ehk siis algtriloogia ja Holiday Special . ei , ma pean silmas , et see <laughs> on siis episood neli , viis ja kuus , ehk need , need , mis kõige esimesena tehti , mitte episood üks ja kaks ja kolm . Holiday Special on uh, mingi tv-movi , kus Hans Holo ja Vuki lähevad Vuki koju uh , -huh. eks mingid life day'd tähistama , mis on nagu põhimõtteliselt nii-öelda nende versioon jõuludest uh , -huh. aga see on põhi , see näeb välja sellest , et selline , et enamus tegevust toimub seal Vukkide juures uh , -huh. nemad muidugi omavahel astuvad dialoogi tead küll , millega , on ju , ja , ja, ja. , ja siis vahepeal tuleb tulevad mingi paar näitlejat sinna , et tere , ma olen onu Karl ja ma tulin nüüd siia appi , ja siis tulevad mingid Stormtrooperid ja siis ema Wuki vaatab seal pikalt telekat , kuidas tehakse kokandussaadet ja siis väike Wuki vaatab mingit õpetusvideot , kuidas panna Star Warsi arvutid kokku mm , -hmm. ja siis vanaisa Wuki vaatab mingit muusikavideot slash pornot ja , ja põhimõtteliselt vahepeal helistatakse kuskile Leiale ja Lukile ja siis nad on seal mingi minut aega , ja siis äh, on tagasi vukkide juures , jälle näidatakse mingit küra . kõlab halvasti . jaa ja , see on hästi halb , ma olen seda näinud osast lõpuni kaks no juh, korda . mul on sellest ka ju . tulles Star Warsi mängu juurde taha , siis mulle meenub , et Star Wars Unle- , Force Unleashed oli ka ju esimene ja teine osa mul on teada , et täitsa niisugused action-mängu koha pealt oli täitsa tubli ka mängida . Need olid okeid okay, , ma täna ühe äh, kolleegiga meenutasin , kuidas esimeses osas on see sektsioon , kus sa pead seda mingit suurt kuradi Star Destroyerit jõuga enda poole tirima ja siis vahepeal tulevad need kuradi väiksed jubinad sind tulistama mm. , need kuradi väiksed . mulle meeldis siis stiimid , mis seal olid , et sa said unlock ida mingi , mängisid ühel ajal läbi , siis sa unlock isid mingid asjad lahti , siis sa said mingid , mina valisin kohe sellele Star Killer või mis selle mehe nii oli , nimi tal mm -hmm. oli , et see oli , valisid mingi pikkade küüntega niisugune mm -hmm. Sith Lordi mingi kostüümi , et sellega nägi ta palju ägedam välja , kui muidu oli , et muidu oli ta niisugune . ma mäletan , et seal lõpus sai veel teha mingi valik , et kas sa oled hea või halb mm -hmm. . seal oli minu meelest , et Darth Vaderiga oli mingi teema ka , et kas sa lööd ta maha või ei löö maha . sa oled õpilane seal , jah . aga põhimõtteliselt sa said surma ja siis teises osas sa olid iseenda kloon okay. ? ei olnud minu arust kloon , see , seal oli mingi noh , kes meil on see , Luke Skywalker , kellel oli robotkäsi lõpuks ja ta oli ikka mingi pool mingid , ma ei teagi , kokku topitud mingi töllakas või uh, ? ei , kloon , kontrollitud kloon . no selge , ma ei mäleta , see oli nii ammu , mina seda mängisin , et mina olen ainult see esimese osa tema mänginud kunagi hästi ammu <laughs> . ma olen teise osa tema mänginud . kõik achievement'id tehtud meil mõlemal mängus see halb, . see on see olen olen halb . sa oled üldse achievement'ide . Ja, siin... ei enam ei ole . Mainichi ja noh , ma ei anna tõ . ei saa teada , kui ma tõin , tõin siin Platinumi peale ja no, üksikud mängud tüüü. ikkagi , mida ma võtan nii jõhkralt ja põhjalikult ette , et kus on vaja see Platinum kätte saada mm. , et Code of Waril noh , kuidas sa jätad selle Valküüride kuninganna ellu , no kuule , ka Command noh . väga lihtsalt . ei jäta , sa ei jäta põhimõtteliselt ellu et, et, , sest et see tõbas on vaja maha müüa . igatahes , Jedi Fallen Order , väga hea et jutt läks kuhugi mujale , aga nagu jah. tavaliselt siin saates läheb . mängisin ka , ma olen , ma ei tea , mitu tundi tehtud , ma olen teisel planeedil , noh mm -hmm. , ehk siis sealt , kõigepealt see nii-öelda see... no, okay, tutorial maailm , või noh see... , tähendab , ei okei , tutorial maailm on see , kus sa rongi peal jooksed . jah , see , kus sa põgened enda ja. sellelt prügimaailmast . ja siis sa lähed sinna esimese ilusa selle planeedi peale , ma ei mäleta , mis seal planeedi kus, et, kus see tempel on ? Äh... tempel on teine planeet minu meelest no see on no põhimõtteliselt nii-öelda esimene , mis ei ole see prügi yeah. prügil <laughs> . nii-öelda tutoorium maailmast äh, siis jah äh, mina lähen praegu kolmandale planeedile . Wookide juures siis , jah äh, ? ei, ei , ma ei ole veel jõudnud sinna , et ma olen veel selle , seal , kus see suur see mingi tempel on , kus sa saad seda , et sa saad hakata lükkama . aa , okei , okei , ma ise olen jah , seal Wookide planeedil kuskil keskpaigas . kas te on... pühitsete live-date'id ? kas te <laughs> ei, panete pühitsete. kokku arvuteid ja vaatate pornot ? ei . aga kas sa tahaksid lähemalt nah, rääkida sellest veel <laughs> uh, ? Muide , aa , muide see Wookide planeediga tuleb meelde see , et ma vist pole üheski Star Warsi mängus nii kohutavalt tehtud Wookisid näinud , kui selles mängus . see , need näevad ikka nagu väga oksed välja . no ei , plinn , see on see halb... , see tuli meelde , mis oli nagu , ma läksin nagu ühe Wooki juurde , ma olin nagu tükk aega lihtsalt vaatasin , mõtlesin , et ei ole võimalik , kaks tuhat üheksateist sul näeb Wooki välja nagu kuskilt kotorist võetud vuuki . huvitav selle mängu puhul on see , et me teame ju , et EA mingi neli-viis aastat tagasi ju rääkis mingi Star Warsi mängus , kus näidati mingit kontsept-arti ka mm -hmm. seiklusmängust . et kas see nüüd on , selle mängu nagu , võeti nagu mingid osad sellest üle ja toodi siia foreign order'isse või siis on see puhtalt nii-öelda nullist tehtud Põhimõttelis... ? selle väljakuulutamine oli see ju , et EA pressikal mingi kaks aastat tagasi vist mingi otsis Riispauni see vend üles ja siis ütles , aga kuule , muuseas me teeme seda Star Warsi mängu ka ah, . kuskil publikus mm -hmm. oli , saab , saab olla . lihtsalt ütles ära , et ma praegu veel rohkem midagi mainida ei saa mm , -hmm. aga nii on . Äh, äh, ma ütlen , et äh, kõik muud tegelased ja kõik need äh, muud detailid näevad super välja , ja siis näed neid vuukisid , need on lihtsalt nii kohutavad mm , -hmm. et täp- , ongi täpselt niisugune tunne , nagu mingist vanemast mängust oleks need nagu imporditud . see on sest... ju põhimõtteliselt äh, nii-öelda kolmas see versioon nii-öelda üksik mängijale mõeldud Star Warsi mängust , EA ja. alt , esimene , esimene ei olnud tegelikult EA alt minu meelest , aga see oli see kuradi , mis iganes üks kolm , üks kolm mingi sihuke bounty hunter teema , mida nad näitasid kunagi videona . Siist see oli tuli... see , mida Lukas hakkas ise tegema , ja, Lukas oli kogu selle asja Aha. taga ja siis näitas seda Boba Fett oli seal ja see oli niimoodi , et noh , kõik Star Warsi fännid olid näpud püsti , lasid täis ennast seal õnnest ja mida kõike veel , aga lõpuks <laughs> öeldi , et aa , me tegelikult ei tee seda . siis tuli see Amy Hennigu oma , mis oli ka nagu mingi inspireerituna sellest osaliselt , ja siis see pandi kantslisse ja siis tuli see uh -huh. sellest, sellest te . aga seal sellest teisest oligi ju vaata , mingid kontseptaadi pildid olid olemas , olid ka mingid linnapildid ja mingid asjad olid juba no, . täitsa mingi kool. jah , ühe hästi lühikese video , ma lugesin sellest suhteliselt hiljuti , võib-olla mingi kuu-kaks tagasi uh -huh. , see oli , Kotakus oli pikk artikkel minu meelest selle kohta kunagi . ja siis oli ka sihuke päris , päris huvitav see protsess , kuidas mängud niimoodi põhja lähevad , et plaani- , plaanid on nagu väga niisugused ambitsioonikad . lugeda , Kotakos on kaks artiklit , on hästi pikk artiklid , kus räägivad nii-öelda BioWare'i endised töötajad räägivad ka , et mis juhtus mm -hmm. Mass Effect Andromedaga ja mis juhtus Antemiga mm , -hmm. et need olid ka nagu väga hästi tehtud , et hästi neutraalsed , et ei olnud nagu niisugune pasaloopimine , nagu öeldakse tänapäeval , vaid mm -hmm. oli niisugune suht- neutraalselt ja siis üritati nagu võimalikult palju valgust anda , et mis tegelikult juhtus , noh , Mm -hmm. et need olid hästi kirjutatud , hullult pikad olid , aga väga hästi kirjutatud , et oli väga hea lugemine , et peaks mõlemad Friari artiklid olema , täitsa võimalik . ühesõnaga <laughs> , Jedi fallen ja, order on <laughs> hea mäng, mäng , veits puine . aga , aga muidu hea , mul on see liikumise teema , eriti siis , kui ta seal kuradi kuskil äh, kosmoselaevas sees on , vaata , selles baas- , baasis nii-öelda , siis ta mm -hmm. tundub nagu sihuke nagu õõtsuks kogu aeg ja siis mm -hmm. mõtled , kurat , nüüd ma kukun ümber kohe võib-olla see on lihtsalt mingi äh, tal test... on võib-olla lihased nii suured oot, ja, , vot , et ei anna liikuma For, . Force hoiab ma, nagu <laughs> <laughs> ma mõtlesin , et see on nagu, nagu <laughs> minu probleem , et see on nagu veits niisugune test-running . mul mail. oli selle , kui sa õpid , vaat seda Force push'i , vist oli see , jah , seda õpid , siis sellega oli probleem , et nagu vajutasin õigel ajal seda nuppu , mitte midagi ei toimunud , vajutad , vajutad , vajutad , võta- , võtan teise puldi , mõtlesin , et pult on pekkis , täpselt sama asi , mõtlen , no ei ole võimalik hmm. . lihtsalt ta Ma... mäng ei reageerinud sellele vajutusele . kas kui džedadid lapse saavad , kas isa džeda ütleb ema džedale , et force push ? jaa , see oli hea <laughs> . et kombati koha pealt , kombat võib-olla võiks olla rohkem sihuke nagu niisugune Batmanilikum , et, et, et nagu no, jah , nagu voolavam ja ta võiks võim. olla ju see , et et sa saad rohkem kasutada nii-öelda nii force'i kui ka , et force võiks olla see , et ma saan minna õhku tõusta , tükkideks mm. rebida seal õhus , siis oleks ju vägev , noh . muidu see force on täpselt see , et ma push in sind , ma tõmban sind , noh , no see on eemale . see meenutab , sa meenutab pigem seda Lord of the Rings'i , et kui Gandalf läheb siis , kui need kes need lendavad olid seal ? kotkad ? mitte kotkad , vaid need pahalased , siis kui nad selles inimeste linnas olid , siis kui ta läheb sinna ja siis tõstab üles ja siis tuleb valgus ja siis kõpevad jooksma hästi kiiresti ja et nagu noh , et sa oled võlu , võlul , et , et kus on siis , okay. et sa oled võlul , et kus on tulepall , lightning Bolt , niisugused asjad , et mm. äratad maast surnud üles ja ma ei tea , mingid muud needlused paned peale , seal on lihtsalt nii , nii et õpp... sa pead õppima , sa pead õppima . ta võiks olla ikka noh , et kui sa force'i kasutad , siis ongi , ta lükkab enna tükkideks , pressid kuidagi mingi padaga laiaks ja noh . aga seal vist hiljem peaks tulema force grip . vägevam võiks olla . Ja. saad mune pigistada , spetsiifiliselt tordruuperit . No saad võtta , vaata , võtad kinni siis selleks, selleks, selleks <laughs> see, ja siis venna pakitakse niisuguse pisikest mullist kokku . see oli huvitav , et nad vägev, tegid , kusuke... nad tegid selle , vaata , ka , et sa inimestel sa ei saa jäses, jäsemeid või. nagu laitseibriga maha võtta , aga loomade , loomasid sa saad nagu oh, pool- , pool- . Nad võiksid teha nagu see Metal gear . saad ka möörata tükkideks venna , et ja siis oleks vaata see , et siis ta oleks nagu rohkem täiskasvanulik , et muidu nagu see jedad ja siis teeb täpselt niisugune nagu mingi bussi mulje , et nagu mm , -hmm. et oi , ma ei tohi midagi teha , et tasa . Jan , mul on sulle saladus , jedad ongi bussid <laughs> . aga nad võiksid nagu rohkem niisugune täiskasvanulik olla , et niisugune mm -hmm. noh , see maailm on niikuinii , on nii, ju , pahad on ju , julmad ja tapavad mm -hmm. kõik maha ja siis on mingi vend , et tasa . ei ole midagi julmad , kuradi , mis see oli , Last Jedis oli see , mis ta on , snukk või ? see suur kiilakas , kes mitte , mitte emmigi teinud , ta oli paha , lihtsalt meile öeldi , et ta on paha , aga ta ei teinud mitte emmigi . aga vaat , näed , siis see film , see film võikski olla sihuke rohkem nagu täiskasvanulik või see mäng siis . ja , aga Disney on ju teinud Star Warsi ka nagu suht siukseks bussiks . Mm -hmm. no Marvel on ju selles suhtes on ju vägevalt tehtud , et seal on ju kõike , et küll lihtsalt teeks inimesi laiaks ja mida ja kõike veel ja nüüd sa ei suuda siia seda, seda Disney seda... on lastele mõeldud , seal peabki mm -hmm. veits bussima olema , et enam ei tohi ja see , ja see meid küljes lüüa . üks on nagu lastele , et sihuke mm -hmm. ongi . Pussified version . Foo- , Foole bussijorter . Aa ah, , pussy force . ja teine , teine ongi see , et , et saad nagu vendasid force'iga tükkideks levida ja niisuguseks vägevaks teha . seal ju selles force on listis oli , sa said ju ka ribadeks tõmmata . see oli ju vägevalt tehtud , noh . see oli nagu niisugune süngem ja niisugune noh , oligi vaata , sif , lord oled ja niisugune , levid venna tükkideks , et siis on vaikus majas , muidu sinna käi nagu mingi väike laps no, <sus> ah, e . lased käest teerulli , eks , kuule nüüd . ja ma olen karjuks ka , et ma lükkan su eemale nüüd <sus> . mine , mine lihtsalt , mine . kusjuures seal ja... , ma , otsad teise planeedi peale , eks , kus see jääkoobas on . vot seal oli see , et ma tahtsin et, äh, seda mingit rotti või asja ääre pealt alla lükata , lihtsalt teen seda push'i ja siis on täpselt niisugune juga ja <laughs> siis see loom okay. ei liigu ka , siis <laughs> ma olen sihuke okei . selle liigutusega meenub kohe see kõige kurikuusam larbivideo , on see lightning bolt , lightning bolt , lightning <laughs> bolt . et , et see on ka sihuke push , push . aga ilmselt ma pean enda , kell oli see tegelane . kell sõstus . jah , et ma pean talle rohkem force push'i juurde panema , et oleks tugevam <laughs> . pigem meenutab mingi force push yourself <laughs> . mingit aeroobika treeningut . <laughs> Ringfit <laughs> . ma ei ole ringfit'i ka üks proovinud . aa , no näed , midagi leidsime ikkagi , millega ei ole viriseda , tüüpilised eestlased , miski ei ole hea , kõik on üks kõnts . et video algas sellega , mäng on sitaks hea , aga see , see , see ei käi nagu kuskil . mäng on sitaks hea , aga mis bussijääšitt see on ? see on noh , teda ei märku , et mm -hmm. oleme rahulikult neutraalselt <laughs> , ma ei oskagi öelda oh, . oi Jeesus , okei okay. . tänapäeva maailmas teile vaata ühtegi paralleeli tuua , et . Al-Qaeda .